Tauno, võta palun platsi. Ja siin on mul nüüd ette valmistatud natukene karkassid. Sellised karkassid. Juhtumisi ma oli kaasas, just on väga hea akrobaat. Meil on kaasas ka modell, Vahur. Aha. Vahur. Ahoi! Ossa! Tervis, Vahur! Raudne käe pigistus. Rõõm, rõõm. Et teeme oma tööd, mis me igapäevaselt teeme, eks ole. Ja idee on siis selles, et osad poosid on küll minu öeldud, aga suur osa on nendest just Vahuri. Ja siin on ta just nagu... Tuleb selline näitus, suur näitus, kus on siis koos just on meesfiguurid, naisfiguurid ja on kahefiguurilised. Näe, ma olen just alustanud Vahuri järgi ühte tööd siin ja see on nüüd naisakrobaat, keda hetkel täna ei ole. All või üleval? Sest mine tea, üleval on naisakrobaat. Aru ei ole saada. Teades sinu sellist eelistust, siin ma täna naisakrobaati kaasa ei võtnud. Mine tea, pärast ma tahaks nagu tööd edasi teha. Olgu. Nii, ja idee on siis selles, näed, täpselt samasugusest sellisest karkassist hakkab kõik pihta. Ja hakkan siis modelleerima. Teie ei pea tegema. Teil on siuksed natuke puhtamad riided selles. Minul on tööriided, et sa teaksid, näed. Täpselt vaata, kuidas ta suudab. Vau, aplaus! Vägev! Ja seda siis sa töötad. Ja seda siis ma töötan, eks ole. Ja mul on mõneks hetkeks on vaja, et ta seda suudab hoida. Vaata kui hea seljakumerus, eks ole. Ja idee on selles, et ateljees nad võtsid mul selle poosi, kuidas nad on siin kahekesi. Ja loomulikult ka kümneid teisi poos, eks ole. Siis idee on selles, et seda ongi vaja end hetkes. Bravo! Ja põhimõte ongi selleks, et ainult selle karkassi panen paika ja pärast modelleerin liikumise pealt, eks ole? Saad aru, noh, vaadake, mis vend oskab. See on tõeline meister, oma ala akrobaat. Kuulge, sõbrad, ma mõtlen, kas seda peab üks modell oskama vä? Vaadake, sõbrad! Nii lihtne on modellik, võib iga üks saada, nagu te näete, eks ole? Iga üks võib modellid saada. Mina kujutsin ette, et tuleb lihtsalt riided ära võtta ja piin. Ei. Kura! Seda oskab iga üks. Nojah. Ja et... Aga tuleb välja, et see pole sugugi nii, et minu kujutsin ette. Praegu mu kaab mu tähelepanu muidugi sinu töölt ära. Aga see on väga hea, sest ega mina olengi niuke tagasvõidik inimene. Mul ei ole sellest midagi. Teed, me oleme ennegi juttu rääkinud, ei ole hullu. Vaata, panen tõelist modelli. Aga sinu pead siis nüüd, sest et ega... Suutma liikumise pealt. Väga kiiresti suutma neid tajuda neid. Vaata nüüd. Isegi mul jääb suu lahti, eks ole. Ma jätan selle poosi meelde, selle ma teen pärast ära. Selle poosi jätan meelde. See, mis räägitakse kiviraidurite kohta, et nad ütlevad, et ei, no mis seal siis on, et võtad suure kivi, raiud selle ära, mis... Üleliigne. Üleliigne. Saad sa tõige? Jah, nii käibki. Nii käibki. Nii lihtne ongi. Ehk, et kui sa vaatad, kui sa kõnnid näiteks kuskil looduses ringi, näed mingit... Kivi ma näen, mis seal sees on. Jah, seda jõutub küll. Täiesti õige. Aga see, kui on tükk selline, tükk kängar savi, kas sa sellest võid ka juba öelda, et vat... Kui saaks, siis teeks sellest midagi? Vaata, see on tegelikult on tegemist koostööga ja kui nüüd selle naljaka jutuudest. Bravo! Vahur! Selle nalja jutuudest tükk tõsist juttu rääkida, siis on tõesti niimoodi, et see on tegelikult koostöö ja just see idee. Meesfiguurid, naisfiguurid tulevad ja kuskil 30-50 tööd tuleb ja põhiliselt tahaks nad siis Tallinnas välja panna. Siit nüüd tegelikult sa teed nii-öelda seda vormi, seda hiljem sa voolid täiuslikumaks. Ikka. Umbes selliseks. Absoluutselt. Ja siis sa valad sellest vormi ja siis sünnib sellest kuju või kuidas? Jaa, no seal on natukene pikem see lugu, eks ole, see oli nüüd hästi lihtsustatult. Aga siit pealt võetakse, eks ole, siis loomulikult... Silikoon ja kips negatiiv vorm, kõik nad võetakse veel tükkideks, eks ole, silikoon ja kips negatiiv vorm, seda vormi võetakse vähemalt mingi 10 päeva ja kui see negatiiv vorm on valmis, valatakse pronksivale vaha. See on vaha, mis, noh, ütleme 40 graadi üles, eks ole, ta juba sulab ja ma tahan öelda, isegi mina ei ole näinud kõiki neid, hullu vahed, eks. Aga praegu seda sinu tööd siin vaadates, see tundub nagu, et jõle lihtne. Muud kui paned neid tükke, no ei ole. Paned juurde võtad ära. Ma olen ka proovinud savist voolida. Aga sa tule minu ateljeesse. Seene sain valmis, oli kõik. Tule minu ateljeesse, sa suudad rohkema. Isegi sinust suudama teha kunstniku nii, et ära mõnets. Käeline teraapia on alati kasuks. Ja see on kunst. Ja isegi pole hullu, kui sa võtad oma abikasse kaasa, kes samuti vaatab. Kuidas sa...
modelleerib ka töö. Modelleerib ka, võistete, jah. Võistete, võistete. Nii. Vah. Üks teeb mees, teine naist. Ongi nii. Vot. Õige. Sa õised. Vot. Ühesõnaga, võtame siis kokku selle. Tauno. Suur tänu tulemast meie saatesse. Tänu kutsumast. Ja suur aitäh. Aplaus, vahur. Suur aitäh, vahur. See, mida sa tegid.